Baik, tangan mina bulu, biar nggak. Ayo, iya, Bang, ayo. Dok ma di pira? Enggak, iya, kan. Nya, nya, nya tuh. Terbaik, no? Udah, udah, maksudku. Patuk botol namu kan? Oh, udah, dok, mah apa? Ah. Udah dibecah, hu, lebur. Jadi, ison, pernah marani on, dipasahat hami dengke ni tondim, asa tangiangkon, tangiangkon hita dohot angka botom. Sai anggiat antong sehatna. Sai anggiat ma dipargogoi angka sahala ni halak ompung, halak bapak, amang uda. Tangiangkon waktu mardalan ngerti mesti sehat. Ikut barita gabe barita horas. Begeonta. Unang songon na tertulus roham, unang tolmos roham mangida angka botom on dohot edam on. Nan, nan mula. Tung so, ison pe hami sude, naung satolop do hami, dos rohanami. Tarlumobi nang uda, amang uda. Uda, abang. Adi. Anak ni tulangmu. Anak ni tulangmu, iboan hami do sabotago. Baru na iboan on, lengkap gorehan. Sari-sari. Non anggir pangurahan. Atik dengke ni tondi. Dengke ni tondi kan. Mardongan anggir pangurahan. Sai anggiat iuras angka sai dagingmuna boru.